saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Nĩna wĩkwatyo nĩweethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa thanthatũ na nĩ wa matukũ 2, mweinĩ wa katano, mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Sasa tunauliza serikali kuu, national government, tafadhali i-operationalize those police stations. Mboya sya mĩĩ ya andũ mũonza ala mekwĩsilĩlwa kwĩtha manoowaiwe nĩ aithi ma ngamĩle kũtwaĩĩw'a Tseikuru Mwingi. Shida yetu kama taifa la Jamhuri la Kenya ni William Ruto alias Kasongo. Kama nilikuwa na tamaa, ningekuwa nimeiba mashamba, nikachukua nini. Atongoi ma ũlei kũweta Ruto nĩwe thĩna mũnene Kenya, mayathana kũkwatĩanĩa na Linda Mwananchi kwovosya Kenya. Ndovu wote watolewe eneo la Kanziko. Mtu anasema ndovu zimeingia kwa shamba yangu. Wakifukuza hapo, zikiingia kwa shamba ile ingine, wanasema, "We enda ukalale, hawa hawajaniita." Rachel Kaki kwenda KWS kwa mĩtũkĩ kũvetanga nzou andũnĩ, kũatĩana nasyo kũvithũkĩa na kũaa mũndũ mũka ũmwe. Mũndũ w'onthe ũla wakĩte ĩũlũ wa vala kĩw'ũ kyaĩlĩte kwĩsĩla nzĩanĩ sya kĩw'ũ, kuma B Energy kwĩsĩla Kicheko mbaka Silanga, nĩtĩkwĩthĩa tĩivetanga syĩndũ isu syonthe. Na silikalĩ ya Masaku kumya mwamũlo ala makĩte nzĩanĩ sya kĩw'ũ kwĩveta kana momboewe nyũmba isu. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Teresia Mwende nũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, mũtongoi wa DCP ũla nĩ Rigathi Gachagua easya thĩna mũnene wa nthĩ ya Kenya nĩ President William Ruto. Mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua easya thĩna mũnene wa Kenya nĩ President Ruto. Nũkwĩtĩkĩlana na Gachagua? Nũkwĩtĩkĩlana na Gachagua kana thĩna mũnene wa nthĩ ya Kenya nĩ President William Ruto? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũtũmani maku. Nĩnaũthokya. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mboya sya mathiko ma ala ene nthĩ mũonza maoaiwe nĩ ala meũwetwa kwĩthĩwa me aĩthi ma ngamĩle kwa vamwe nĩsyatwaiwa kwĩ ũmũnthĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Tseikuru kũya Mwingi ya ĩũlũ. Amwe ma atongoi kaũntĩnĩ ya Kitui maineena kyathĩnĩ kya mboya ii nĩmenda nzangili ila syatwaisye kĩko kĩĩ kya kũaa aa mũonza kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mĩtũkĩ na kwosewa matambya ma kĩmĩao. Ngavana wa Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, mũmbunge wa aka kaũntĩnĩ ĩĩ, Doctor Irene Kasalu, na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwingi ya ĩũlũ, Engineer Paul Nzengo, nĩmaweta ũkunĩkĩli mwĩthĩanu kwĩkwa kũkonĩa kĩĩ mayenda silikalĩ kũĩkĩĩthya kana isese sya volisi mĩvakanĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩsyathũkũma nĩ kana kũete mũuo kwĩ ene nthĩ. Osea Kĩmanzi nĩwe ũkũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Maineenea kyathĩnĩ kya mboya sya mathiko ma ene nthĩ aa mũonza na ala moowaiwe nĩ nzangili ila syawetiwe ta aĩthi ma ngamĩle kĩsionĩ kya kwa Kamari, mboya ila syatwaiwe kwa vamwe sukulunĩ wa mũsingi wa Tseikuru Mwingi ya ĩũlũ, atongoi aa nĩmaendee na kũkũlya silikalĩ kũete mũuo kwĩ ene nthĩ ma mĩvaka ya kaũntĩ ĩĩ ya Kitui. Ngavana wa kaũntĩ ĩĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, aikũlya silikalĩ kũthũkũmĩthya isese sya volisi ila syakĩtwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ĩĩ ya Kitui kwa kũete asikalĩ ma kũtumany'a mũuo. Sasa tunauliza serikali kuu, national government, tafadhali i-operationalize those police station, iweke askari kama ilivyofanya hapa kwa Kamari. Walilete askari 30, kulikuwa na wengine tatu, na tumeelezwa wataongeza wengine 30, wote wawe 60 wa GSU, na tunawashukuru kwa sababu mtu akifanya kitu kizuri, hata ikiwa ni serikali, una jukumu ya kusema shukran. Kwa hivyo tunasema ni asante kwa kile walifanya. Pia tunawauliza Mũtongoi aka kaũntĩnĩ ĩĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, eweta kana thayũ wa ene nzĩ ndwĩanana na thayũ wa ngamĩle, na no mbaka ala matwaisye kĩko kĩĩ kya kũaa aa mũonza mekĩwe mbĩnĩ na kũkomana na mĩao. Kamari. Watu wamefanya hizi vitu wanajulikana kwa jina. Juu wengi walikuwa wanafanya biashara pale. Wanajua kwa majina, wanajua majina, wanatumia M-Pesa, wanajua hata namba zao za simu, hata wanajua namba ya ID. Lakini mpaka wa leo hakuna hata mmoja ameshikwa. Je, kweli hiyo ni ungwana? Mimi nimeona video ya Duale akisema ya kwamba mnyama ngamia ni mnyama spesheli. Lakini mnyama spesheli hauwezi kuwa kama binadamu. Ngamia haiwezi kuwa kama nini? Kama binadamu. Kavindanĩ kau, nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mwingi ya ĩũlũ, Engineer Paul Nzengo, ekũlya ene nzĩ na atongoi ma isio ii kũĩmĩa mũuo vandũ va kĩmena katĩ wa mbaĩ ya Somali na Akamba ma kaunti ĩĩ ya Kitui. Sema kama leaders, sisi hatutaki vita. Hakuna vita baina ya Mkamba na Msomali. Tuko na vita na wahalifu. Na Madam DCC ako hapa kama chairperson wa Sub-County Security Committee. Askari tumepewa 30 of them huko kwa Kamari. Tunaongezewa wengine wakuwe 60, 60 of them. Hao watachunga na kuongezea 30 NPR na wale wamekuwa. Tafadhali wananchi wa Tseikuru, nawaomba tu. Nũndũ makosa elĩ mezũikati makosa. Tuchunge watu wetu wasimaliziwa na huko. Na sisi tumalizane. Ũla amakwie watu kamona ĩngĩ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa sukulu wa mũsingi wa Tseikuru, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua easya President William Ruto nĩwanangĩte kĩla kĩndũ Kenya, aiweta atongoi onthe ala meũkwata Ruto kw'oko ti ma kũĩkĩĩka. Mũtongoi wa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka ayumbũla kana nĩmeũkwatĩanĩa na Linda Mwananchi kwovosya Kenya. Kavindanĩ kau nake Mudavadi avũthĩĩsya ũlei na kũweta nĩwaie kana nĩwawetie ũla ũkasinda ũsumbĩ wa mwaka tũendete. Annet Mumo na maũvoo. Munasemaje? Ati munasemaje? Mũnini wa mũsumbĩ wa tene na yu mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua easya kana thĩna ũla wĩkũmbĩlĩte Kenya nĩ ũmwe, na thĩna ũsu nĩ mũsumbĩ Doctor William Ruto, ũla ũkwasya wanangĩte maũndũ vyũ vaa Kenya. Shida yetu kama taifa la Jamhuri la Kenya ni William Ruto alias Kasongo. Na mtu yote anatembea na Kasongo, anasaidia Kasongo kutufinya, anasaidia Kasongo kutuhangaisha, lazima hata yeye tupigane na yeye. Si ndio? You cannot tell us that you mean well for us when uko na Kasongo ambaye anatupangia mabaya. Aineena ndambũkanĩ ya kũkomana na ene nthĩ kũya Oloitoktok, Kajiado ya Ĩtheo, Gachagua nĩwathingĩlĩla kana atongoi onthe ala makwatĩte mbau Mũsumbĩ Ruto ti ma kũĩkĩĩa na nĩ amwe meũvinyĩĩa ene nthĩ, na kwoou nĩmaĩlĩte kũvetwa nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwakanĩ tũendete. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Sisi hatuna shida na mtu yeyote, lakini kila mtu amejua Kasongo aliua vijana ya Gen Z. Si ndio? Wewe kama ndio unatembea na yule mtu aliua Gen Z na unakaa na yeye, ati wewe ndio karani yake, ati wewe ndio unampangia kila kitu, hata wewe ni kama Kasongo. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aineena kũya Nyakago, kĩlio mbungenĩ kya Rangwe kĩla kĩ Homa Bay, ĩlembetanĩ ya Nyanza, easya ngalĩko ya ũlei nĩ kũkwatĩanĩa na Linda Mwananchi kũkomboa nthĩ ya Kenya, aithingĩlĩĩla nĩ mũtongoi ũvĩtasya mwene nthĩ mbee vandũ va wendi wake mwene. Nchi yote inalia, wanataka tuungane pamoja, tusaidiane. Ndio sisi basi tuko na muundo mpya ambao mtajua tukiendelea mbele. Bila shaka yote, maono yangu ni kwamba Linda Mwananchi na alternative government in waiting, zote tunaendelea na kuwasiliana, kwa sababu lazima tuokoe nchi, na ndio sisi wana Wiper, mwito wetu ni kukomboa nchi, na Wakenya wanajua mimi Sio mtu mwenye tabia. You know, I was Kibaki's vice president. Kama nilikuwa na tamaa, ningekuwa nimeiba mashamba, nikachukua nini, nikafanya maajabu. But I said, where I come from is lower than where we are. Kavindanĩ kau, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi aineena kũya Sabatia kauntinĩ ya Vihiga kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko, kũya nĩwavũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei ayasya nĩwatavisye ene nthĩ ũla ũkasinda ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022, na nĩwe wasindie na ala masindanaa nake malika silikalĩnĩ yake kwĩsĩla broad based. I told them who was going to win the presidency. And I said, "We want to be united." And he won. The ones we were competing with ended up coming to join the same side that I had told you. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Ũmwe wa atongoi ma mwaitũ kuma kauntinĩ ya Makueni, Mwelũ Mwandikũ, nĩwenda atongoi kũeka kũnenga amũika ndawa sya kũmila na kũmatũmĩa kũlua nduuthĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti sya nthũ syoo sya kĩũteti. Aiweta mũtuo ũũ nĩ mũisyo mũnene kwa mathayũ ma amũika aa vamwe na woni woo. Aineena kavindanĩ kala wanengane itangi na masini sya kũthambya mota na ngalĩ kwa ngwatanĩo ya atwai ma mota sya bodaboda wodinĩ ya Ngũumo, kauntinĩ ya Makueni, Mwelũ nĩwenda atongoi kwĩthĩwa mayĩkĩa mawalany'o ta aa ma amũika kwĩyandĩka kana kwa amwe kũkwata mawĩa. Aiweta amũika methĩĩtwe maikwata kana maikwatwa nĩ kĩtei kĩĩ kya kũtw'ĩka mbũlĩlĩ kumana na aingĩ moo kũkosa mawĩa. Mũlei Mũlinge kuma Makueni na maũvoo asu. Nĩ kavindanĩ kala wakwatĩanĩa kũnengelelya masini vamwe na ĩtangi ya kĩw'ũ kwa ngwatanĩo ĩĩ ya atwai ma mota sya bodaboda ya Nguumo Bodaboda Sacco sokonĩ wa Kĩunduanĩ Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni, vala Mwelũ Mwandikũ wakosoa mũtuo wa atongoi na ateti kũtũmĩa amũika kũlua nduuthĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti. Nookie kũ support youth, nooka kũ empower youth nĩ kwĩthĩwa they are our future. Nũndũ youth maitũ manangĩka means we don't have future. Na kĩndũ kĩla nĩtonya kũneena kuhusu youth nĩ kana atongoi maitũ tũeke ũtũmĩa youth naĩ, nĩ kwĩthĩwa kũnenga mwana wa mũndũ syĩndũ akaye nĩ kenda akavũane vandũ na akw'a, kĩveti kĩtiwa kĩĩa kana mũsyai etiwa aĩa. Nthĩnĩ wa mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu, amũika methĩĩtwe maitũmĩka ta mbũlĩlĩ kũlua nduuthĩ sya kĩũteti, kĩndũ kĩla Mwelũ akĩkonany'a na namba nene ya amũika kũkosa mawĩa. Vaa enda atongoi kũekana na mũtuo ũũ na vandũ vake kwĩkĩa mawalany'o ma kũtetheesya amũika aa kũkwata mawĩa ta ũũ weeka, vamwe na kũmamanthĩa mawĩa angĩ ma kwĩka. Badala ya kũtũmĩa youth naĩ, tũmokĩlye, tũmake maethe na project mbingĩ. Ta ũmũnthĩ, kĩĩ neeka kya ũmũnthĩ kya kũ make sure nĩ kwĩthĩwa kĩla youth nĩthambasya mota yake. Kwoou badala akathambie nza, ethambya kĩnandũnĩ kyoo, na that is wealth creation na empowerment ta isu twaĩle ta atongoi. Makueni na atongoi aingĩ. Ti kĩla mũtongoi akeka kĩndũ o ta kĩĩ, wĩthĩa youth yitũ nĩmeekwa nesa. Kwoou, ũmũnthĩ nĩ kũ make sure kana youth yitũ neeka kwĩtha ĩ idle, methe me busy, na Ngai atũtethya twĩke kĩngĩ na kĩngĩ na kĩngĩ. Ndeto ii nĩsyakwatwa mbau nĩ amemba ma sacco ya bodaboda, vala aingĩ makathĩa ĩtambya yĩĩ na kwĩthokya na moko elĩ, vala maweta ũkwati wa kumana na mũlati ũũ nũũmatetheesya mĩlati ĩngĩ mĩnenange kũmyambĩĩsya. Twĩ na mũvea mwingĩ Nguumo nũndũ nĩtwakwata car wash. Tũũkwata mbesa mbingĩ kwĩsĩla mũlatinĩ ũũ. Kwoou nĩtatũnga mũvea wĩ mwanya kwa mama. Kwoou Ngai amwathime na aendeea nesa. Nathambĩasya mota kũndũ kũngĩ kũya, mbesa ikaendaa vandũ vangĩ, but now twathambya mota, mbesa ikaendaa katika sacco yitũ, na kwa nzĩa ĩsu nĩtũkwĩyendeesya, na twĩ na mũvea mũno mama. Ĩndĩ twoona mũndũ ũtũtethya, mũndũ ũtambany'a naitũ, mheshimiwa ũtonya ũtũkwata kw'oko, mheshimiwa ũtonya ũtumya point A akatũtwaa point B, na ithyĩ tienda syĩndũ sya mũthemba ũũ, na nĩ ĩvinda ya ũvĩndũa ũta. Tienda aheshimiwa masyaĩtye vaasa, mene vaasa, meũtwakanĩsya kyeni tĩtonya ũkyona na kũkĩatĩĩa. Mũtongoi TV kuma Kĩunduanĩ, Nguumo Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũmbunge wa Kitui South, Rachel Kakinyamai, nĩwenda kwa mĩtũkĩ nzou kũlũngw'a kuma Kanzi kwona isio sya Motha kũatĩanĩa na ĩvithũkĩa ya mũndũ mũka ũmwe kyumwa kĩvĩtu. Aineenea ngalĩ kya Kanzi kũ matanginĩ ma, kana matanganĩ ma mũndũ mũka ũũ Kaki, nĩwakũlya maovisaa kuma mũvĩanĩ wa KWS na mũno kuma Tsavo East kwĩka ũũ kwa mĩtũkĩ kũsiĩĩa wasyo ũngĩ. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Mũyumbe wa Kĩtui kya Ĩtheo Rachel Kakinyamai nĩwenda mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS umya ndĩthya ya nzou ĩla ĩlikĩte mĩũndanĩ ya ene nthĩ kũya Kĩtui kya Ĩtheo, na mũno wodinĩ ya Kanzikũ, na kũũmĩsya ene nthĩ vala amwe matiĩtwe nĩ mathayũ. Tunataka tusaidiwe leo. Na mimi Joe, nataka nikuombe. Najua hauko hapa, lakini Buya ako hapa. Ndovu wote watolewe eneo la Kanziko. Na tumewapatia kiwanja. Kuna mahali wanaishi hapa. Na hawa wananchi wenyewe wananiambia, unaitana. Mimi niko na watu wananipigia simu direct kutoka hapa. Mtu anasema, "Ndovu zimeingia kwa shamba yangu." Wakifukuza hapo, zikiingia kwa shamba ile ingine, wanasema, "We enda ukalale, hawa hawajaniita." Rachel neenea mũsyĩnĩ ũmwe ũtũinĩ wa ngalĩ ũla wĩ kũ Kanzikũ, vala evikĩte kũnengane ngethi sya ũkiakisyo ĩtina wa mwĩĩtu ũmwe kũvithũkĩwa nĩ nzou na kũawa. Rachel nĩwenda mũvĩa ũũ wa nyamũ sya kĩthekanĩ kũtũnga ndĩthya yoo mũtitũnĩ wa Tsavo ĩmĩlonĩ wa sua, no kana kuma mawĩkalonĩ ma ene nthĩ. Siasa isichanganywe na shida za Kenya Wildlife Kitui South. Kwa sababu tukichanganya hizo vitu mbili, hatutasaidika. Na wale wanajaribu kuchanganya siasa na shida ya Kenya Wildlife, hawataki msaidike. Mtu anakuahidi kura itapigwa one year. Na leo utafanya nini? Na kesho utafanya nini? Na kesho kutwa utafanya nini? Ĩngĩ mũyumbe wa Kĩtui kya Ĩtheo nĩwenda ateti kũeka kũtwaĩsya siasa na maũndũ meũkony'a mathayũ ma ene nthĩ, ta mũisyo ũũ wa kwĩkala na nyamũ sya kĩthekanĩ, vala waweta kana mathayũ ma ene nthĩ nĩ ma vata na mayaĩle kwoswa ta ĩvuso. Na sasa badala ya Ivuti kuja hapa aseme tuko na shida ya wildlife, anakuja, anawabebea mama, anawaambia, "Toa kaki, weka huyu." Sasa hiyo itakusaidia na nini ukiwa Ngali? Itatusaidia na nini tukiwa Ngali? Tunataka kusema tuletewe officers ambao wanaweza kutusaidia kwa ground. Wananchi wamewapatia mpaka shamba, saa hii wanaishi hapa kwetu. Na hatufai kuwa na ndovu hapa. Ndovu wote watolewe eneo la Kanziko. Kaki enda maovisaa ma kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ metwe isionĩ sya ndũa no kana kũsiĩĩa ene nthĩ kũvithũkĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, vala waweta kana ene nthĩ nĩmanengete mũvĩa wa KWS itheka na mayaĩle kwĩkala na wia kana kũawa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ kĩthemba kĩĩ. Tunataka kusema tuletewe officers ambao wanaweza kutusaidia kwa ground. Wananchi wamewapatia mpaka shamba, saa hii wanaishi hapa kwetu. Na hatufai kuwa na ndovu hapa. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. We nũkwĩtĩkĩlana na Gachagua kana President William Ruto nĩwe thĩna mũnene ũla wĩkũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya? Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ, nĩtũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku ala ũkwĩtha ũtũmĩte kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlya na namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, tũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na Gachagua kana President Ruto nĩwe thĩna mũnene wa nthĩ ya Kenya. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Lumi. Winner International Schools. Ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars. Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Ĩyĩandĩkĩthye nthĩnĩ wa Pitch 90 Bet kwa silingi 50 na ũyĩthĩa na ĩvuso ya kwĩsindĩa bonus ya kũthokw'a ya mũvaka 5,000. Andĩka SMS yĩna ndeto join, tũma kwa 29460. Lika nthĩnĩ wa Pitch 90 Bet, ũthaũke kateke, casino, ligi 90, tournament na virtuals, yaani wĩthaũka ũsinde vau kwa vau vate kweteela ndatĩka 90. Thokya mũndũ ũngĩ athaũke Pitch 90 Bet na ũikwata mautĩĩo, yaani bonus, nthĩnĩ wa walanio wa Omoka na Crew. Ĩyĩandĩkĩthye ũkwate maũtanu aa onthe nthĩnĩ wa website ya pitch90bet.com. Pitch 90 Bet, ukumbi wa washindi. Thaũka wĩtũĩe, betting can be addictive, na no kwa ala mena ũkũũ wa myaka 18 kwambata. Pitch 90 Bet nĩ mbandĩkĩthye nĩ BCLB kwĩsĩla BCLB number BK 0001157. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa kana twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Changamwe, Ngomo Plaza, katĩkatĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Kyambeo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano ĩtukũ 1 mwei wa katano twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 2 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Thokya ĩngĩ twendee na kũmanyĩthya, twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ, nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyaumya mwamũlo kwa ala makĩte nyũmba syoo nzĩanĩ sya kĩw'ũ mevete kana mavete nyũmba isu nĩ kana kũsiĩĩa wanangĩko wa malĩ ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa isionĩ sya Mavoko ĩvindanĩ ta yĩĩ ya mbua. Kwĩanana na ovisa ũla ũũngamĩte mũnisipaa wa Mavoko, Jocelyn Kauta, nĩ kana silikalĩ nĩyambĩĩsye kũveta nyũmba isu ungu wa mwolooto wa ngavana wa Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti. Daniel Mwongela na livoti ĩsu. Kauta ndaneena. Municipal manager Jocelyn Kauta ndaneena ĩvindanĩ ĩla watwaĩĩsya ndambũka ya kũthũima ũndũ kĩw'ũ kĩendee na kũete wasyo isionĩ syĩ kaũntĩ sya Mavoko, nĩwaelesya kana yu itonga ila syakĩte nyũmba syoo nzĩanĩ sya kĩw'ũ nĩsyaĩlĩte ũveta. Eti ũu, silikalĩ ĩendee na ũtwaĩĩsya walany'o wa kũsyomboa. Kwĩsĩla silikalĩnĩ wa Excellency Governor Wavinya Ndeti, nĩtwĩthĩĩte tũyona mbua ĩno yĩthĩĩte ĩyua kwa wingĩ. Ti Mavoko ve voka, nĩ Kenya yonthe. Na kwa myaka, zaidi wa myaka 20, nĩkwĩthĩĩte kũikũsĩĩwa mafuriko Mavoko, na ningĩ kwĩsĩla silikalĩ wa Wavinya nĩtwosete ĩtambya. Nĩmũnoonie tĩithi kinga Utawala, twathi twapambana na andũ ala makĩte ĩũlũ wa mĩtaũ ĩla ĩkũvĩtya kĩw'ũ. Na kyu kyonthe twamina twathi mpaka 360, vala tĩnekalile nthĩ na developer tweetĩkĩlana mwĩao wa court, ũla ũnavĩtũkĩthiw'e nĩ court, nĩtwaĩlĩte kũũatĩĩa. Ũndũ wĩ o vo nĩwaelesya kana kĩĩ kĩendanĩtye na mwamũlo wa ngavana wa kũsũvĩa ene nthĩ ala me isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ila methĩĩtwe mainyamaaw'a nĩ kĩw'ũ kya mbua, ĩvindanĩ yĩla kwakũsĩĩwa mbua mbingĩ, malĩ yoo ya nyũmba ndyanangĩka, o na angĩ mailasimĩka ũkoma nza nũndũ wa mbua kwingĩva. Na mũndũ w'onthe ũla wakĩte ĩũlũ wa vala kĩw'ũ kyaĩlĩte kwĩsĩla nzĩanĩ sya kĩw'ũ, kuma B Energy kwĩsĩla Kicheko mpaka Silanga, nĩtĩkwĩthĩa tĩivetanga syĩndũ isu syonthe, na kana tĩsũvĩe mwene nthĩ na tĩsũvĩe mawĩthyũlũlũko maitũ. Na ĩno ĩ after notice kana ũla w'onthe wakĩte ĩũlũ wa vala kĩw'ũ kyaĩlĩte kwĩsĩla, nĩtĩthĩa tĩivetanga andũ asu onthe, nĩ kenda wĩthĩe nĩtasũvĩa andũ maitũ na tĩisũvĩa mwene nthĩ. Ngavana Wavinya Ndeti ĩtambya yĩĩ ayĩtĩkĩlilye ayosa nĩ kenda tĩsũvĩe andũ maitũ ala mathĩnĩaa na kũu Kicheko ĩla kweethĩa kũyua. Nĩkyo kĩtumi wonie ve waĩlu ose ĩtambya yĩĩ ya ũvetanga andũ ala makĩte ĩũlũ wa nzĩa sya kĩw'ũ. Isio syĩ kĩvathũkany'o ivo Kicheko, Githunguri, Kasuitu, Kamulu, katĩ wa ingĩ ila syĩ ũkamba wa Athi River no siendee ũkũnĩka vanene nĩ kĩw'ũ kya mbua na mbua mbingĩ ila iendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kicheko, Mavoko, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kavindanĩ kaa asyai maendee na kũsukumana na ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle na ndĩvi sya sukulu kana fees, silikalĩ nĩyakũlw'a kũvetanga ndĩvi sya masomo ma sukulu sya sekondalĩ. Ũkũlyo waumwa nĩ amwe ma aneeni na asyai kuma Embakasi ya ĩũlũ kyathĩnĩ kya kũnengana ilovia sya bursary kwa amanyĩw'a, na vala amanyĩw'a kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ meũtetheka na silingi milioni 50 kuma ovisinĩ wa mũmbunge woo. Mwaka Mweũ nĩ mwandĩki witũ. Asyai kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Embakasi ya ĩũlũ nĩmakũlya silikalĩ kũseũvya masomo na kũvetanga ndĩvi syonthe sya masomo nthĩnĩ wa sukulu sya sekondalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya asyai kũsomethya syana syoo, na mũno kavindanĩ kaa ngalama ya mĩkalĩle yĩendee na kwambata. Saa hii shule iko na bei sana. Tunauliza serikali itakayokuja iweke, ama serikali iko kama ikiweza kutuhurumia, inaweza weka nini shule for free, kwa sababu wazazi wanahangaika sana. Juu saa ingine unapewa bursary, unakuta shule inalipwa bei kali, hata ukipeleka hiyo bursary haitoshi. Tukishikanisha bursary zote za ma MCA, za ma MP, ziwekwe zote, hata za gavana, zote zitasaidia watoto. Hakuna pahali mtoto wote atafukuzwa, iwe hakuna kitu tunatoa. Secondary na primary iwe free. Mimi ningetaka juu ya vile kuna ungumu, secondary iwe free, iwe ikisaidia wazazi. Tuna matarajio serikali ijayo itarudisha masomo mahali Kibaki aliwachia, mahali pale kwa free education. Aineena kavindanĩ kala ũkũnyaĩĩkasya ilovia sya bursary kwa amanyĩw'a, mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kya Embakasi ya ĩũlũ James Gakuya nĩwakũlya alimũ anene kũmĩanĩsya na asyai kavindanĩ kala meũmantha ilovia sya visi. Walimu ambao wako locality ya kwetu, kufukuza mtoto kwa shule, hiyo tunasema ni laani. Na hiyo tunasema walimu, watoto, mtoto hata akiwa ni wa nani, wacha mtoto awe kwa shule, hata kama kuna shida ya ile pesa ya chakula, wacha mzazi ajue atapangana na mtoto namna gani. Lakini hapana lazimisha mtoto ati kuwa nje ya shule kwa sababu mzazi amekosa maybe 500 ya chakula ama kadhalika. Kavindanĩ kau, ndongoi ĩno nĩyakũlya amũika kũleana na kũtũmĩka ta mbũlĩli nĩ ateti, aiweta kana maũndũ ma siasa nĩ maũndũ mavĩtaa na kwĩna vata ene nthĩ kũtumany'a mũuo. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ mũnini wa County Commissioner Embakasi ya ĩũlũ, Thomas Bett. Tuondoe goonism. Tuallow kila mtu afanye competition, ikiwa healthy competition na mwenzake. Kwa hivyo, mnajua mimi, kwa miaka yote ile nimekuwa hapa, mimi sijapigana na mtu kwa sababu anatafuta kiti ile natafuta. Kwa hivyo, tukubaliane kwamba election inakuja na inakwenda, na inafanywa kwa siku moja. Kwa hivyo, watu wasije wakawa maadui ati kwa sababu hawako kwa chama moja, kwa sababu at the end of the day, wale viongozi mtachagua ndio wataendelea kupeana huduma. Na yangu ni kusisitiza kwamba tungetaka kuweka amani hapa kwetu. Ile kitu tu tungependa kuonya wananchi wasijihusishe nayo ni magenge ambayo yanaweza kuhatarisha usalama tunapoelekea uchaguzi. Tunataka uchaguzi wa amani na wa maana. Kenya ilikuwepo kabla ya uchaguzi na lazima ikuwepo baada ya uchaguzi. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma Ruai nĩũendee na kũmantha haki ya mwĩĩtu woo wa ũkũũ wa myaka 23, Mercy Wanjiru Kimani, na ũla waumĩie mũkaawanĩ ũmwe lelũnĩ wa Ilovi kũthi Mombasa. Kwĩanana na livoti kuma kwa mũsyĩ ũno nĩ kana Mercy akũnĩwe simũ e na inyia wake kanisanĩ avike mbokanĩ ya kũtanĩa ĩsyawa ya mwĩĩtu mũnyanyae mũkaawanĩ ũmwe kũya Ilovi. Ĩndĩ mũthenyanĩ ũla Mercy watiie, kana mũthenya ũla watiie Mercy, eethĩiwe atekwĩmanya kĩlomita 3 kuma mũkaawanĩ ũũ, ena maũmĩsye mũtwenĩ wake na akatũlwa moko, na vala wasembiwe sivitalĩnĩ wa Mukuru na ĩtina Thika Level 5, na vala watiwe nĩ thayũ. Kwĩanana na kamũsivi ka CCTV, Mercy oneka aitana na anyanyae mbokanĩ ĩsu, na ĩtina ũla wamũthokete amũtia vala Mercy watiiwe mũkaawanĩ ũũ, na ĩtina eoneka ayĩsũva mũtũi mwaka mota mwĩnũkya, ĩndĩ maleana kwĩw'ana ndĩvi. Mũsyĩ ũũ wĩenda serikali yĩke ũkunĩkĩli kũmanyĩke nĩ kyaũ kyeekĩkie na kyatuma mwĩĩtu woo atiwa nĩ thayũ. Wacha niende kwa sababu si ninaendanga nakuja. Nikamwambia, "Ni sawa basi, uende tu, enda." Na nikauliza babake, "Kwani Mercy hakukuja?" Akaniambia hata ameshindwa ni kwa nini, juu hajampigia simu. Haya, nikamwambia labda wenye alienda ni mbali, labda amelala. Wacha tungoje. Ikafika saa 2, tukapiga simu ya Mercy kwa mteja. Kutoka hapo tulichukua jukumu ya kuanza kutafuta Mercy kwa sababu simu yake iliendelea kuwa off hiyo wiki yote. Hadi ikafika Sunday kama bado hatuna ripoti. Siku ya 9 asubuhi ndio sister yake alipigia babake simu asubuhi. Akamwambia wamepata Mercy na ako hospitali Thika Level 5 na ako ICU. Daktari alituambia alikuwa na deep cut yenye ilikuwa mpaka imefikia mfupa ya kichwa, juu alikuwa ameshonwa kutoka hivyo mpaka inafika kwa jicho hapa hivi. Kwa hivyo sioni kama ni pikipiki, naona kama ni pahali tu juu kiasi, kulingana na impact hiyo, juu mpaka kwa tumbo alikuwa amekatika. Tungeomba tu serikali itusaidie iwezavyo, tujue kiini cha mtoto wetu. Kiini cha mtoto wetu wa kufa ilikuwa nini, ama mwenye alimrusha ni nani? Hivyo. Kwa sababu pale tunnel, CCTV yenye ilionyesha, ilionyesha akitoka. Hata hawakuonyesha akiingia. Lakini CCTV ilipofunguliwa, ilionyesha tu wasichana wakiwa kwa meza moja, wakatoka, wakachukuliwa na Uber. Mercy wangu akabaki pale. Vile alibaki hapo peke yake, akatokea hapo kwa barabara tu iko hapo karibu. Akaita mtu wa pikipiki. Mtu wa pikipiki wakaongea na yeye sana, ni kama hawakuelewana. Akabeba mtu mwingine, akaenda. Mercy akabaki anatembea na miguu. Ngwatanĩo ya atwai ma maloli nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ na mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e kũola koti wa kaũntĩ nĩ kana kũveta kĩla mewetete kumya koti mavinda elĩ. Aineena kyathĩnĩ kya kĩla mwaka kya ngwatanĩo ii, mwene kĩvĩla woo Raphael Kamoya easya kana koti ũũ ũendee na kwongela ngalama ya ũtandĩthya. Angelina Mose nũkũelesya. Aineena ĩkomanonĩ ya ene ianda maũndũnĩ ma ũkui vaa kauntinĩ ya Mombasa, Lamuya nĩwalalamĩkĩa vanene mũkuo ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkũmbĩla atandĩthya maũndũnĩ ma ũkui na mũno ala mekonasya na maloli ma mwendo mũasa nĩ kumana na koti kuma kwĩ silikalĩ sya kaunti na silikalĩ ya katĩ. Kwa mambo ya mafuta, uchumi ama transporters ndio ambao wanabeba ile nafasi kubwa kwa kuendeleza uchumi wetu. Kwa hiyo, wakati serikali imeongeza mafuta bila hata kuita transporters, kuongea na wao, inakuwa ni kama tumedhulumiwa. Nĩmakũelesya kana mũkuo ũũ nĩw'o ũsangĩte vanene kũvanda kwa syĩndũ, maelesya kana kavindanĩ kala thooa wa mauta wĩ ĩũlũ nĩmalasimĩkaa kũvanda ndĩvi ya ũkui, na ĩla ĩngĩ ĩmwĩkũmbĩlaa mwene nthĩ kavindanĩ kala ngalama ya mĩkalĩle yeethĩwa ĩ ĩũlũ. Pia sisi kwa kuwa hatuwezi beba huo mzigo, tunairudisha kwa end users. Na kwa maoni yetu kama transporters, tunaona kwa sababu ya ile rate, we do the same. Tunaona tupandishe kutoka up to, from 12.5% to 25%, ili huo mzigo usirudie transporter. Transporter wanalipa loans, wako na mafamilia. Kuna wale transporter ambao wanategemea hizi gari kwa day to day life. Consider a situation whereby a transporter fuels his vehicle. Every time when he does fueling, the government gets 85 shillings from every litre that we buy. And again, the same transporter who is doing an inter-county business moves from county A, where he is charged a cess, a parking fee, and other levies that have funny names, and goes to another county. The other county across the other place, they also charge those levies in different names that also amount to double taxation. And that one increases the burden of the transporter. Nĩmakũlya silikalĩ kũlelya koti wa viasala na kũĩkĩĩthya kana nĩmakonw'a syĩkalonĩ sya kũete moalyũku maũndũnĩ ma ũkui nĩ kana kumya mawoni moo nzĩa ĩla ĩkũvikĩĩa kũĩkĩĩthya kana mainavinyĩĩka. That we need a transporter to be sitting in their boards for the purpose of representation. Because when they come up with a regulation, that regulation, they don't even at times do what we call public participation. We only see a regulation in the newspapers or in the media that has been gazetted. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.